ke tla bala maina a borre ba maabane ba balwa go tsenya maarona mo ntlong gore ba tle gore montshetsa. Amen. Ke a le dumedisa mo leineng le le maatla la morena wa rona Jesu Kriste. Amen. Amen. Ke kopa gore re buisanyeng batsadi, re tlile go buledisa mogaka o re mo itse rotlhe mali gore ne le mogaka. Ine le motho o setswerere, motho o matlhagatlhaga. Amen. A tirwa ga go re tsamaiseng ka matlhagatlhaga. Amen. Ke tla kopa re lentswe le gae. Mesus o buiseng le gae. Mos Musienyane, Joseph Musienyane, Bali Musienyane, Mompati Musienyane,
gore ba tsamaela ka hantlong ba re tle ba kgone go ntsha mma rona o pa re le tsamaeleng ka ha ntlong gore le kgone gore re ntshe mma rona mo ntlong lentswe le gae Mesus le gae Mos Musenyane Joseph Musenyane Bali Musenyane le Mompati Musenyane Opa mongwe wa disika yo gaufi gore a ka thuseng opa o tlo re mo matsene ga ntlong a ka thuseng tšhelete dinao monna e re tlogetse re letleletse godimo wa rona le mo seemo se se lebe go lebelele halo le pele ga gago mme re ya go leboga kgosi re ntse ra re modimo ebile wa galalela ke yo motlhanka wa gago gape le ga rona morena Jesu Keresete mme Jesu ga ba tshwane gae morena ra re ya mo tsaya re mo ntsha mo tlong ya gago modimo mme re mo atumetsa go tetelong morena Jesu re a go laletsa mo go rona rra na le rona o re tshegetse kwa ra sekokotelo sa rona modimo re tshware rra o re kokotlele mme o re neele tshegogatso o re neele ditokololo modimo wa rona ka lenyalo le maatla la ga Jesu Kriste wa Nazareta morena Jesu rra re bua kgatlhanong le sepehela modimo se seng sa gago mme rra re bua tshegogatso re bua katlego re bua bokgoni mo sengwe le sengwe le go dira dilo tsotlhe ba ka go laotseng ngwana ka tera a go diragale hela thato ya gago morena mme re ba kgatlhanong le boamong le mongwe o bosula o leswe o tlang ka tshenyo ra re thank you morena Jesu re a go leboga rra jaaka re bontsha hano ra re rra na le rona modimo wa rona ka mmoloko wa rona Jesu Kriste re a rapela amen. Morena
Rachalina la Jesu, alla Rachalina la Jesu, all'ultimo Sabela. Amen. Kana go fatshe botsadi. Amen. Ma ke le dumeding seng gape botsadi mo leineng le le matla la morena wa rona Jesu Kriste. Jesu ke morena. Jesus is Lord. And all the time. Amen. Ke morena wa barena ka dinako tsotlhe. Amen. Ke kgosi ya dikgosi ga ayo yo tshwana le ene. Le mo mosong wa letsatsi re tsholetsa leina la gagwe. Amen. Re baka bogolo jwa gagwe a re mmake re mo galaletseng. Amen. Go bana re mo tsholetse re mmake mo diemong tsotlhe. Amen. Ya no mona go nya gompieko pele ga ke bitsa se buisa ntlha ke tla kopa praise and worship ka pina yo ya kgalaletso ke pa re le simolele tiro ka pina yo ya kgalaletso praise and worship ka pina yo ya kgalaletso a re tsholetse leina la modimo wa khalalela wa khalalela Wahalalela rinsirita bela wena Wahalalela Wahalalela rinsirita bela wena wa tshepahala morena Jesu ke tla laletsa yo re tsela ntekodiso ka bolwetsi e bong me babulukile gae ke na tle beng a re ha tekodiso yo buang hano ke ba bolokile gae ke ngwetsi ya ga Malentswe batsadi ba me Malentswe na santse a lwala sukiri le BP di ne di sa ntseng dingalo mo go kalo dingalo di simologile ha dementia e simologa Malentswe le nna ne ke setse anong a nkete halla Meka ke le ngwana gagwe wa mosetsana ke le esi ke leka ka bojotlhe morena ntshegetsa Malentswe tota ke tla re gongwe
gore go bakege ka ga go diragetseng ka teng o ne a latlhegelwa ke kgaitsadie mme go latlhegelweng ke kgaitsadie re ne ra mo itsise re sena go tsaya dikgakololo ko go ba botsogo ba re bolelela hela gore nya moleleng mme le ska la bua sengwe le sengwe le bue hela ka re la tshameka hela go ska ga tloga ga motsena nya mme ra ira hela yalo ena re sena go mmolelela a ba re hey weepeng ka botatalla botlhoko e thata ke sale ke morile ke re a rekise diruo la gagwe a o le madi ka banka tle go nna le nna go ka bo go sa iragala yana mme irla ha tswa ho re moleletse go la botlhano irle go le ka moso malentswe ke ha e sene hela sentle ha ke mmitsa hela ke mma a o tsogile Maltizo ka ne ke mmitsa Maltizo nya ke siame tota a sa re ke siame mma Maltizo a o siame ke bona gore ka re ga a siame irle go tswa ho a tlhoka go bua batsadi ya ra tlhoka go bua ra mo isa sepatela go na robala Saturday a be ba mo ntsha ka Monday ena re Saturday yo latelang ba ga me le tibile ne ba ile go motlhola malentswe a sa bue gape be re mo isa sepatela a re tsena kwa ke a ba ithela sukira gape le go godimo re tswa go tswela ka bo 12 phakela ka Sunday ke bona ka re ga tsoga sentlenyana a na le ka re wa hupela ke mmotsa Maltizo a o siame na sa tlhola a le go ijesa batsadi na a jesiwa ke ne ke na le ene ke mo jesa go tlile ka re le go thaja ka bonya ke tswa go robala ka 11 ke kgaogane le ke mara Maltizo na ke a go robala yaanong a hetse go ja tsatsi le latelang a bua hela phakela le bana ka Mantaga batsadi go sena la ile bothata bope go ntse go ya hela ka puo kana le 11 ba tsoga ke mo jesa ke mo kenta ya le ga ja go le gontsi ba ntarenya mme ka re go ntse go ne ga tlela mo go nna gore ke letse malome Mosienyane ke rile video call ba bua ka lebaka ke tsedi mara ke wa mona Maltizo a re nya ke a mona ba bonana mme gana ga tla ke a mmotsa Maltizo a e se mo batla gore thobela ke se itse gore go tswa ga kae go na le mme mongwe wa tsala gagwe e bonno o na tla go lapeng o tsaya ngwana ka 12 o tlile before 12 gore a mmone e ra tswa ho a ba go tsaya ngwana ha tswa go tsaya ngwana ha tshwantse go tsamaya ba morare o bue a ba re nya ke tla boa re ke tsirwang ka ketse a ba tsamaya ha tswa kwa ba lapeng a go change ngwana e batla go lapeng ne ntse bua gore kana mme ke a kereke malentswe mme re sa mo tshware sentle hela le ka bo 2 o ra ba ra bona morare o tle go ntlhola re ke tleleng re ka moso ka bo 2 malentswe o khile batsadi go ka nna gabe tota ile na ro khala mo yese be ke mo rumolela ka ne ke kgona go tshameka le ene tota ine le tsalane mara ka re ka ro khwela ditawala re o irene Maltizo ya ba tloga behela meso le kwa ke batla ka TB ya o khile go ka nna gabedi batsadi ba sena go kgwa be re mo isa go ntle re ra tlhebe ke phefo malentswe ha le go ntle yaanong my husband wa nthare o sontse o sa monela dijo mo kentetse mo tlaleng ke re mo ke bolwetse ke se tsore ke ra bolwetse ba ile nna malentswe a khotla batsadi a khotla ga ya go tlase be gore tho ne ra morago fisetsa go sepatela sena ba mo change a re tsena kwa fa bongaka ke wa dine ba heta ba supa ha ile gore ka nnete o re tlogetse batsadi ba ke tla ya mela ka re leboga modimo ka tekodiso ye kalo malegae re leboga modimo ka tekodiso ye kae
Amen. Re tla tswella le lenaneo, re tla bitsa motsadi e bong Dr. Musienyane. Re bitsa motsadi Dr. Musienyane. Le matla la Morena Jesu Kriste ke a le dumedisa batho betsho ke motsadi ya ka ha go buiwa mme kana go ntse jalo ga batsadi ba rona ba re tlogela re tswa batsadi mme o re fetile fano nna ke mmitsa kgaitsedi yake Imitsa ausi gore ke gare ke mmitsa dio tsotlhe hela tsa lerato jaaka batho ba tle ba relateane jalo mme hela gore in the interest of time ba gaetsho gore ke itsise gore motho o re phuthileng fano ke mang ga ba tshwane Joyce ga ba tshwane legae ke ngwana wa ga mme Moipone legae o ileng kgaitsadi ya ntate ebile tota ba tlhomagana mme ga ke rate go boela thata go morago ka tshika ka gore re ka tloga nako ya re sia batho ba modimo a ka ntse re bua gore re leka go tshwara nako mme nte ke simolola fela ga go mmaagwe ke gore mmaagwe ke ngwana wa ga monna o ne a bidiwa Lefutswe Musienyane yo ke ene rraago ntate ke ene rraago Moipone go e leng mmaagwe Joyce ga ba tshwane yaanong ko Moipone a tsalwang teng betsho o tsalwa ke rre o na bidiwa Lefutswe wo a tsalwa ke Musienyane mme mo familing ya ga Musienyane ne go tsetswe banna ba le batlhano le basadi ba le babedi ga ke na go tsenelela mo go bone ke tla boela go go Moipone e bong mmagolo moswi Lefutswe o na tsetse bana ba le basupa gongwe ke tla palelwa ke go ba tlhomaganya jaaka nne ba latelana mme ke tla bua maina a bone ka gore one ke a itse sentle wa ntlha ne le mosadi a bidiwa Kenewang e leng mogolo ya Moipone ke ene ngwana wa ntlha mme ba bangwe jaaka ke rile ga ke na go ba tlhomaganya ke tla bua maina fela ga nna ena Moipone ga nna Ditshego ga nna Lefutswane bontate o ntsala nna ga nna a ke re ga nna Moipone ga nna Lefutswane ga nna Tlhage no gona ba ne ba na le kgaitsedi ya bone ba le babedi o mongwe a bidiwa Mostana gape o mongwe a bidiwa Botsana bana ba ga Lefutswe le Mmamotsi mmaago Moipone o na bidiwa Mmamotsi bana ba ne ba supa jaaka ga ke bua batho betso mme wa go fediane o ne a nyalwa ke rre Legae wa Mmadinale rraagwe moswi ke nosi
legae e bong rragwe moswi ka boela gae ba ya Madinare. Yaanong moswi yaka ga ke buile gore ke ngwana ga legae le wa ga Kenosi le Moipone, batho ba ba mo Madinare. Ke na le tumelo ya gore gongwe kgaitsedi ake yaka ile a tsamaya ka bofefo jaana o na angwa ke leso la ga kgaitsadie la ga Moepei, mme a re go sena go tsholwa Moepeng go tsena ene moswi o re mo fitlhang gompieno kgaitsedi ake motlogolo wa me Joyce ga ba tshwane legae. Go ntse jalo batho ba Modimo re tshedile le kgaitsedi ake motlogolo wa me o na ntshia ka dingwaga di ka nna 3 kapa tsa nna 4, mme ne re ga o re fitlhela go ka re bankana mmogo go le lerato. Nna tota ne ke mmitsa kgaitsedi ake yaka ga ke buile simologa. Yaanong batho betso ga ke itse gore nka tswa ke tlogetseng, fela ka ke re ke lekile go atolosa tshika gore le itse gore ga go buiwa ka mosienyane go buiwa ka legae batho ba ba amana jang. Ke raya gore betso ga a mantsi, in the interest of time I'll stop this far. Thank you all. Msara le magaetso nna ke le dia go le go nyenyane ke lebetse pina nngwe e ke tleng ke lexi ba ke tsawa le bone ga ba re tlogetse jaaka gompieno tota nka bo ke simolotse ka yone. Letse ke itumetse thata ke utlwa ba kereke nang a e tsena kgaitsedi ake ba o bela dihela tse e leng gore di tshwana le tsa kereke e ke e tsenang. Jaanong ke tla kopa pina, ke na le tumelo e tletseng ya gore ma-PPC ba ba tlotlegang ba itse pina e ka gore ke nngwe ya dipina tse ke letseng ke ba utlwa ba di opela. Ga ke itse go opela mme ke tla leka ba gaetso. Yes, ke utlwile Jesu ha o kitsa
sheka mata kape seka mata wena kasebele wena kasebele wena sheka mata re leboga motsadi Dr. Mosenyane ka tekutiso yeo ya tshika go e tswang teng. Amen. Ra leboga ka gore lone tshika go botlhokwa gore re ne re itse gore tota e tswa ha kae. Amen. Me re ba ka leina la modimo ka gore la ga jobelo kwa lo le bua gore modimo na neile modimo o tsere a leina la modimo le bakwe. Amen. A leina la modimo le bakwe. Hallelujah. A leina la modimo le bakweng mo thulaganyong ye ya phitlho ya ga malentswe. Amen. Ra tswella le lenaneo re tla bitsa malome e borre Lekwalo Mosenyane. Dumelang Phutego ya Modimo. Ke le dumedisa ka leina le le maatla la morekolodi wa rona Jesu Kriste. Nna yo ke bidiwang Lekwalo ke ntsala Gabatshwane. She was my cousin. Mme hanga ke ka dialo ka gore dingwaga ne di sa letle gore ka nna bontsala. Tota kampana rakgadi. Mme ka botsadi bo fedile aka le bona ke nna maloma ka gore re ene le maloma. Betso ka ntlha ya dilo di le dintsi ba tamafulo a matalana mme tota mo batsading ba me e ne le go batla kgololesego ya tumedi, freedom to worship freely by your choice. Batsadi ba me ba ne ba huduga mo ga Malete ba go lehatsheng la ga Mangwato ko Tulipoko. Ga re a gola le bo ausi Gabatshwane tota hela botlhe ke sone se e rileng ga re kopana le bone gapala gore ka ba bitsa bontsalake ngwana ga rakgadi tota rakgadi wa bone mo baneng ba ga Lefutso. Mme Betso kana tiro ya malome ke ga e se ga o le malome kana tiro ya gago gore ke a mo ditselele le mamang o e ne le kgaitsedi ya gonya ga kgaitsedi ye ya motlogolo wa gagwe tota se go botlhe mme re pakela ene ene gape o re bolang gore le bone lo laele le la bohelo moratiwa wa lona maloma e ene wa bohelo go bona motlogolo wa gagwe ga jaanong a tla ba a tswala sephuto sa gagwe. Malome gape o la bana ba kgaitsadile jaanong ke re lentswe Gauteng o lefile le o buseng bana ba ga Nsalaka ga lo a latlhega
re teng re bo malome a lona tota e seng go le gonne rakgadi nna o nteleditse mogolokwane ke nyala o nteleditse mogolokwane ke eme ke bua le batho go le botlhoko go le monate ke rang ko kwa lona ke utlwe mogolokwane gope o tswana otlhe o didiwa jaaka rakgadi nna o letsa seja dikoko phakalane ke raya gore bana ba kgaitsedi aka tshwaraganang motlagana o le badumedi o dirilwe mo ntse o tla rutlologa mme o rutlologa wa ko pholong kgaitsedi aka o ka taagile ntlo e tona e gongwe a ise a ka nne mo go yone mme ke batla go le raya ke re kwa ileng teng madulo a mantsi a mante go ela mashediflotsi kwa ileng teng motlagana wa gagwe o gaisa go lo bonang jaanong bana ba gakgaitsedi aka ke le raya ke re tshwaraganang jaanong wena lentswe wena rrago bana ba etelele wa utlwetsitswa re ditlhomong o modumedi o rrago bana ba nyala ngwana kgaitsedi aka nyala re batla ngwetsi ke tla go nyadisa o seng wa utlwile dira jalo le tle go thusa ngwetsi ye ya ga kgaitsedi aka ntetlang bana ba ga ba botswe ke leboge ngwetsi ya ga kgaitsedi ake o na bua baboloki a le bolelela jaaka a okile matsalagwe tlanke lore ke re ga ba bantsi ngwanaka ra go leboga re leboga mmago le rrago le go tla lelapa lo tsetse mo go lone ke gore phutha ngwanaka o dirile tiro e tona ga re ne re go lebale gore tlhokameletse kgaitsedi ya rona ke a ipoeletsa bana nyalang basadi ba lona ba tlo go thusa ngwana wa ka nna ke bua ka malome ga ke a tla go kgabisa ebile ga ke a tla go tshaba modimo hela mme o setswaneng gone kare ke batla dingwetsi le bone jaaka ngwanao a phuthile kgaitsedi yaka bathong ba modimo ga nka ke ka buela ruri malome ga ana tiro ya gagwe yala ke go ema ko tlhogong tsa ngwana ga rakgadi amen re leboga malome ra leboga ka mafoko ao a botsadi a rotloetsang gore borra emang ka dinao amen re leboga modimo re tswalla le lenaneo Isaiah 41 verse 10 e bua gore bona se boife se rerege ha re tsana mo dinakong tse dintsenyana bana ba modimo re kgona gore re rerege re kgona gore diemo a itse dire fotlhe diphefo di re tse dirise ka hale ka e se kganyehela o tshelogela ka kakaretso o kgona gore phaphaile mme lefoko la modimo mo mosong wa letsatsi le ke batlang gore o letse ha o leng teng la re se boife se rerege gobane ke na le wena ke go tshwara ka satla se motho wa ka amen itse gore modimo mo mosong wa letsatsi o gore a re se rerege gobane ke na le wena a re bona ke tla tisa mangwele ao a reketlang amen hallelujah so a re se boiferitse gore modimo o na le rona amen re tswela le lenaneo re tsile go bitsa moemedi wa bana e bong Abiot mo legae Abiot o buiseng legae ke rata gore re mo emise go ka ska ka khorasenyane yo khutshanyane yana yo hela yo okay go di fi Kwe morena
Oya halalela Hobo kwe morena Oya halale Hobo kwe morena Hobo kwe morena Oya halale Halalela Hallelujah. Hallelujah. Thank you very, very, very much, women of God. Indeed, Mawalarna, Athanuno ha. Deki leboge bo malome botlhe ba ba leng ha. Ke lemoge ke tumele thata gape ke lemoge jalo baruti botlhe ba ba leng ha. Ke leboge jalo batlotlegi botlhe ba ba leng ha. Ke tla e dira ka ntlha ya gore ke dumela gore batsamaisa tiro ba rona ga ba bolelelwa gore mo magareng ga rona re na le bomang bo maloma le intshwarele ntetlang ke ipagollele ka motsotswana o go sa tswa go goroga magareng ga rona ga ke sukunyetsa ke lemogile jalo motlotlegi ministera e buang re Ntlhaile ke kopa re Ntlhaile o eme ka dinao ba go bone oba ke sampe gongwe ke ise ke lemoge jalo gore ke ministera wa eng ke tla e baakanya re na gape gone ga le Kgosi Sesanyana lene o teng o tswa ka ko go rona Kgosi Sesanyana ke kopa o eme ka dinao jalo motsadi ba go lemoge re na gape magareng ga rona le motlotlegi ra toropo ya Janeng re Nzimako ga ke mmone ke tsoga kae re Nzimako okay ga bonale me o dirile tse rena le ene ga ke itse gore metsi a bolona sa tswe kwa robetseng teng re na hano gape le mothusa ra toropo ya Janeng re Victor Watsipi ke go bo ibe ba go bone rra ke o o iba gape a go bone ka go morago ke le yo ga ke itse gore re na gape le motlotlegi wa kgaolwana ye mmalentswe a agileng mo go yone go unit 3 ke kgaolwana ya botlhophi e biditsweng ya la go Temolopo Ward re na hano le motlotlegi Benjamin Tsikutu rise on your feet monana it's our honorable councillor re na gape gone itse gore e le gore ka gore ke ntse ke bua le ene ke le batswa keng re na gape le motlotlegi mo councillor go tswa ko wardeng ya unit 1 e bidwa ya la go teng ka mewat ka leina la sepolotiki ke maina a sepolotiki go na le Nkami Ward, Kgalagadi Ward, Molopo Ward re motlotlegi a Montsima ke kopa o eme honorable councillor even in our midst we still recognize the former deputy mayor honorable Kruger Chapet. I don't know ke hole ba re tso ba tlotlegi ba gorogile ba le bantsi ka ntlha gore ja hapele wow ba tlotlegi ba ga ke itse gore ba ke mo khatha ba tlotlegi ba gorogile ba le bantsi goneha jaanong ka tikopele ga ja khona go ba bona mme ke sa tswa go sebediwa gore rena le motlotlegi mma wa rona goneha ke mo councillor yo itlhophetswe mme le dia wa rona ha go mo ga jalo ba go o hela ga bodiana
Wow. Hallelujah. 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 Puta wa modimo. Na ha ke ba te puta wa le so puta go ya modimo. Hallelujah. Hallelujah. Batho tle go tle ba ke sa role mogang le tla itshwarele le tla sa maina rona ka kwano ba tsamaisa tiro ba tla fitisa gore ba le mogejana gore motsadi wa rona o ne a se nosi ko tropong ya rona ya Janeng. Me pele ga ke tswelela go pele ke rata jalo ke le motse gape gore ba retso ke na le batsalwa le nna ma rona o ne a se go fantshwe ka bana ba le ba rataro memo go 6 yone ga tsama 3 ga sala 3 ke na le nkgonne tot. Hey, hallelujah. Hallelujah. Batsadi ba me ya ka ke supile ga ke a bona bagolo ga ba tsena mme ke kopa gore ba le tswang go jwane ga le ntse le bona bagolo ba tsena no ta maina a bone la hitisetseng ka kwano batsadi ba ra motswa ba ba lemoge ka mokgatlhegileng. Ke sa tswa go lemoga go sebediwa jalo gore re nagano le officer commanding wa district number 14 re Ramosegi ga ke mmone. Hallelujah. Bare ga ba go bona Ramapodisi ke ole amen le tsena le ene gone ha le tsena le ene ke wa tsena ratoropo wa tsena ga ke tsora rena le manno ka kwano a tsame ashes le tle le bone ga gona le manno ka kwano le batsise tla hela ratoropo re go a sharile rra tla ka kwano ke ha ise mo ha alright we khentetse go bapale bo maloma ga go molato o ntse mo tseleng ne ke sa tsogo le bolela lo ka batsalwa le nna ke na le lentswe le gae o eleng gore ke ene nkgonne o eleng gore ke ka be go teke mosala morago o neng a mosala morago gore o na re a etella mama ga go pele lentswe le gae ke kopa go ka dina hela bo gadimela go morago jana o riana bagolo ba go bone. Hallelujah. Wow. Hallelujah. Very much. Rena gapele Matthews o busella gae rena le ena gore ema hela ya lona ka lwena ba go lemo. Hallelujah. Makaua kona ile gore ke setse le bone ke le adio to le fitele gae re nonohile le gare le bona di gatle go di kotlometse ga ke tswela rena le bana ba gamme mogolo ba leka ba gamme mogolo ba eleng gore ke ba ga mogolwa mme ke bonkgonne botlhe ba ba tona mo gorong ke batla go le bontsha jalo o eleng gore o motona re rendi dikgang ke kopa o eme ba go bone ba bone lesika le la rona. Hallelujah. Rena gape le mo tshabadira ke mo lebetse gae te mo tshabadira teng a le teng hallelujah ke ne yo rena gape le ausi a rona ausi ga le mmona le bona mapudi nkoko a rona ka go gongwe ra le bogane ke lo itsise hela go le kalo ke se ka jana e ntsi ke bone ba ileng gore re setse le bone hela yana go na le ba ba setseng ba eteletse ko pele mme modimo ntse ke mo. Hallelujah. Ba getso ga ke batle go simolla go pekgakala ntle hela ke supe gore re na le moruti ga ba she magareng ga rona o eleng gore ke kopa go tsaya metsotso le mebedi hela ga nka tsaya more than 2 o bo nkemisa motsamaisa tiro moruti ga ba letse ba go bone maabane mme ke ikobile ga ke a lekana go go emisa ka dinao ka ntlha ya gore ke ha pele ga pulpit ya gago e ke itse gore o tlogetse mang ga go yone ke kopa ka boikokobetso
o ba gatime moruti wa ka e re se ke tla se buang e ba itse gore ke bua ka motho o ntseng jang. Hallelujah. Moruti Khabashi ga se moruti hela ke president ya Pentecostal Protestant Church. Ha re ke tautona ke ene yo o kametseng dikereke tsa PPC le hatsi la Botswana ka bophara le mone ba getso motsadi yo o kile mmele rona e bile ai ke go gore mai go lo tlhokomela thata ke batho go dia. Thank you very much. Ke motsadi yo kileng ma rona le rona motsadi yo o na sa ipone tsapa go tsoga ka bo 2 bo 3 re mmitsa a tla go lapeng ke gakologela nako nngwe ne ba ile di Christmas my wife le bongwana ke ba ile mo lepolle e be ke sala le mme go jwaneng a tlhagelwa ke seemo me ka mo gopola a tla ka bo 2 re kukile mme jaaka e ka re kukile kgetsi ya letswai e tshwere go maotong a tshwere go matsogong ka gore o na sa tsamaye a sa kgone go itira sepe sukiri le go tlase ba ge tso moruti ga isko a re ke moruti ke teletse putego go pele ba bangwe ba tla reng ba mpona ke dira tiro tsa go tshwana le tse ba ge tso this man is a true servant of the Lord. Is a true servant of the Lord. Oh, me ka go moana le gone ka pelo ga go yotlhe ya na le yone o na go ka mme ja ka go ka motsadi wa gago a sa iponetsa monna yo ditulaganyo tsotlhe tse di neng di dirwa o nnete haditse gore sepe sa bana ba gagwe sana le sone wa senela gore tiro e tswelle pele go tswa hela go tshimologo go tla go tsena jaanong jana ntlo ye ga di simolla go yaga mora motswa he came o lebe the time I feel gore ke na le moruti ke feel gore ke na le my father my dad o tibile phatla ya garre mo lapeng la ga Malentswe ga ke bone mo tsamaise tiro a nkganela mme ke dumela gore ke a ntse a dira jaaka nna ntse a dira mme a le mo botshelong ba ge tso ke rata ka mo go gapegileng ke le bogeng kgonne le Bolentswe le gae ga gote gola le motho yo o ke nga thuya pelo ke botlhoko go toa ye me ke itumela gore o ikgomoditse ga le ya ka ngwana o di tshela segolo moruti re le raolle o le tsa re bola ha moruti a re lile la hela o ikgotswatse ba le tshotse yo ona la tlhagelwa ke bomogolo. By that time they were still staying in Francistown. Nane ke sa piki buduletse ne ke le monyenyane di kesi di le pedi mo tsatsi le le 1 le le tshwana le lonele a di libile jana ka matlho ma gwa le ka ha se phokga se le I believe so ke yo o ntse teng o go tla botlhoko ba gagwe re se ka ra bogakgamalele ke mongwe wa batho ba ba experiencing botlhoko jo go godimo mo ga gompieno yes ke kutlo botlhoko mme ke fela gore ga ikitla e gola le gogo mo go tse di itileng hallelujah o ikgomotse kgonne
re teng yo khomotse re khomotse gele jalo ruri ba getso ke na le mohumagadi keo o bidwa ba buluti le gae bo malome bo re le kwalo ba itse go ba monzetse nteng ba ne ba tswa jana ba mo le polle yana ba go rararana ba tswa go tsa temane ya ba kwena a tsora go na le motho o tshwana le go mo kwena tota ga go motsa di ope go toropong ya Tshwaneng yo sa buinga ngwanong wa batho. Can you imagine molwetse wa dementia gore ke molwetse wa sebopego se sentse jang ga se ngwe le ngwe e ka itebaganya le dingwe tsa go tshwana le tsela. She stood up herself. And my husband, I need to manage it. You need to get out Demo diletla, demo disalate. I will stand with you. Exactly what she did. Almost every never meet Saka who Haruka components in Dona or I would tell her. I get some my wow, Salalema. I am a lady. Unasa Buniburu Guru Mapagala Matona Motsari. You know, Dinagozoti. I am a Hatubohare. Israela, Kanake Malena, his saver, Butano Jahawa. Adikitla, Kiboletla, or the Botamega Tenants in Jan. But it's on Mewabatu, Pulugili, Mewabatu, what a cabin is a Reborale High, what Troponia Jani. Nesibona, Gerona Hela Banding really, Mola Bim, Baka Quantly, never Saboni Sib, elegant ya May. Mayo or Pugi, Mayo or Tropomenes Marona, Kalupaga. Lolele di tla di puo ka go harologana a di huralela ngwana mosana di petsa ka go morago di boela go di tswang teng ka re forward we go backward no. Here she is re leboga modimo thata ka ngwana o ba getso re mo leboga thata go menaganye ba getso ntetlang gone ga ithaopa bo mme ba le babedi ko toropong ya Tshwaneng ba bona ka ha le nga tshwere ka teng ka gore bolwetse ga bontse bo gola tiro e nna ntsi ba itemogela seo out of so many millions of people in Tshwaneng ba emele ka bobedi jwa bone but we are going to stand with this family go le monate go le botlhoko re tlile go nna le lona. Haraba sepe mo go lona re tshwentswe ke pelo ya meyo re ngokilwe ke pelo ya meyo bo pelote le tsa gagwe ka ha dirang ka teng mo motsa dinyo ke kopa gore o tsamele ka kwano o sebojane ka bofefo jo ka bokgonang ke dumela gore ke nna o ke tla fia metsotsonyane ka renya riana itlhaganne o ka emampo tsamela ka kwano ke batla re ba lete ba le bone okay. Samelang ka ba le bone e mahelaha sebojane e mahelaha mago poster ema ya ka ba riana ba le maina ile nga bone o bidwa kitchen o bona bia spinach o ba hile maina malenji yo go morago yo le lela ga go molato yo sebojane o tsamaile a mo tshwere ka letsogo yo a mo tshwaraganetse le nna my wife a tshwere kopi ena le metsi a ra tetseng sukiri mo teng re dumela gore sukiri ile ko tlase because ga ya ko tlase most of the time re ira hela ya le gore re kgone go phika e kgone go phika e be re motla go sitsa ko kokelong
ba dirile tiro e nngwe e tona ba getso bo mmepa ha ke tsore ke toba le ba ga eng mme e bo ga lona e teng re na gape le re Dumisang Tumagole is my church mate ema ka dino ba go bone my boy ema ka dino ke ne wa getso wana yo ne re khona go mo fitlhela ana le mme ba le babedi a gongwe re tsere itseleletsele re mo tlogetse le mo seemong se leng gore se siame mme ga tsena ene a ikhelele gore se go tlase seemo se a mo nnesa jaaka ka nnesiwa ke lentswe kana ke ubuseng inele my second younger brother so that is my second younger brother lentse le mmona gone hana a tsamaisa tiro a le ka go ikgomotsa a le ka go digela maikuta go tase ke mongwe wa batho ba ileng gore ba played a very big role in my mom's life ona mo kuka mo tsenya mo tlung a sa kgone go tsamaya go tsena mo tlung ba re mme o tsamaile go le motlhofu ga a sokodisa ka tsatsi le neng a tsamaya ka lone ke dumela gore bonno ta tsena gone ha tsala le tla mo ikutwela o itsametse go le motlhofu ka gore o khile gabedi mme bile mo nneng ya go kgwa no ka se ka tlala disane no ka se ka tlala satla e bile go ne go le light in color na go sothi ga kgwa go tswa go le dark brown e bile go le gontsi ka letsatsi leo o khile go le gabedi a ba tlawa ke mehutso ka ema ka tsa TP ka ta go mosutla ka ntsha ka mosutla mehutso ya tla ka a re motseleng kontle e be ya re sukiri kwa tla senya ra mo isa hantle ile la re ya hastilong se ne re se lebile maoto a habana a nna ya le lengwe le sa kgone go tsamela kwa ka mokuka ka mopega ka masentle mo stilong a mo tshwara ka ha se bonyane ka mo tshwara ka o hemile ga mo hela e nna e ka re wa go llega o le a ba tsheletsa mahala ile la ga buisa e be amen jaanong e nya la ra cheka di pulse ba tshadi le go tlase mme la bobedi re cheka re tshadi seo me ka etsa senna ka se ka bua se ke se lemoga me ke bona gore go ntse jang ra motsaya ba tshabanyela go se kae mme ba beta pelo ra tsena mo kolong ra mo isa gone kwa go kokelong go ba fitileng ba tlhalosa gone gore nyame ra o motsiri ba re tsuitsa metse go le motho ga re sokodisa ga tsamaya o itsametse go le motho bontle ja gagwe jwele bo bonang mo ntlong ya gagwe ya le mo go yone o ne a sa nna jang bolwetse bo ne bo motsetse nama ne re bona bara kwa tlha ne re bona ditshika tsa matsogo di le bontle mme ga re mo leba gompieno re bona a le montle o nkgopotsa e sampile ene mme hey e ke ya ne le kgarebe ba le moitseng la itse ke buang ka sone o ntse montle ke ka bana ba modimo e re mba tsama e bo banna ka teng ba re tso ka ntlha ya nna gotlhe ntle ke meng ha ne nka di bua di le dintsi tse e leng gore o re di diretse o di supile pele ga a tikela ke leboge bo maloma ke leboge bo nkgonne ba leng ke leboge ba ruti ba rona ka tselentseng jalo ba ga maletenelwang ke pula amen amen ra leboga ka tokodise ka lo ra abiot amen o itse re ka boleja ana ke mme ra re alina la modimo le bakwe alina la modimo le bakwe re ikokobeditse ka antse a re bolela gore gona le bo golo jo bo kaloha ya no ra ikokobetsa ka jalo re la amogelesegile ra la amogela ibile re leboga modimo gore lebelena le rona ka kwano re tlhakanetse tirelo ya ga mma rona mme ja ka ga se tsa tlhalositse bagolwane ba rona ba rena le bone ke batla gore ke lemoge ba bangwe ba ileng gore ba teng ka kwano o se tsa lemogile tona re Sean Taile ke rata gore re lemoge le mme wa gagwe
o a nang le ene mo nakong ya gompieno ko Mantheile o iva hela re gore a go lemoga. Ke rata gape re lemoge Gaby Sento ele Gaby Sento ele wa treasurer wa Women's League. Me a go diana re go lemoge yo re lemoga gape Honorable Masieng ele former councillor re Masieng ra go lemoga rra. Re lemoga gape me ma Muntimang go tswa ko unit 1 me ra go lemoga ga o leng teng. Amen. Re leboga Modimo thata gore a ba le rotloeditse ka mowa wa gago o boitshepo gore re tle go kopanna tirelo ye mmogo. Re rata gore re lefoko la Modimo mo go Deuteronomy 28 le bua gore o tla tshegofadiwa ga o emella o le ga o boa. Amen. But re go la tshegohatso mo matshelong a lona. Amen. A Modimo a re tshegohatse le rona rotlhe ba re leng ga ke re a Modimo a re tshegohatseng. Amen. Gobane re ha ele ka tlhotlheletso ya moa o boitshepo. Re tswella le lenaneo la rona mo nakong ya gompieno. Mo nakong yena ke tsile go laletsa tsala, ke tlile go laletsa yo tla beng a emetse tsala. Ke rata gore re mo tsenye ka chorus eo. Hobo kwe morena o ya halalela. Hobo kwe morena o ya halale. Hobo kwe morena. Ke re letsa ditsala tsotlhe tsa ga Mmali. Hobo kwe morena. Ditsala tsa ga Mmalentswe. Ke a lela letsa ditsala tsa ga Mmalentswe. Ka reneng ka hatele. Dumelang phetogo ya Modimo mme yo tswanyo tlholankeledi yo o bidiwa bonno jaanong botsadi ka go bona a se ka ka kgona o rile ke mmalele dikganyana hela di sekae mme ka Luisi e ne le tsala ya ga mme Mmalentswe dikgang tsa botsala ga o tlhele di nna dintsinyana jaanong ka go tile re lebe nako botsadi ke tla kgaola dikganyana tsa bone hela tsa botsala ke di re tlatla tse dingwe ke tla di tlogela ra itse gore botsala ja batho ba babedi bontse jang me ha ke badile mokwalo wa ga bonno o supa gore botsala ja gagwe le Mmalentswe bo tswa kgakalanyana mme ra itse gore ditsala tsa gompieno tsa nako tsa gompieno ditsala di a kgaogana hela go ise go ego re bona re meha ne re le ditsala tsa ga mme Mmalentswe ne le motho yo lorato e le mme yo tlhokomelang yo ratang batho ne re le ditsala tsa gago tota ana le maina a neng a re reile nna la me hakakalelua o na re reile maina batho botlhe le makhanselara a rona tota ba na le maina a ba sa itseng ke Mali
le rona ra itse gore o ba bitsa re ke bomang mme go no go le monate hela jalo mo botshelong re le mo lekgotleng le la rona la party ya BNF batsadi ya UDC gompieno mme Mali o re rutile dilo di le dintsi re tsamaile le ene mo party-ing ye ka dingwaga a sa hele pelo ga ise ke re mo tsamaong ya botshelo ya ka re itse gore di-party go ntse go ya tlase le godimo a tseye tsela e sele a tseye boitlhobogo o ntse a emegela ka mokgwa o le mongwe hela jaaka re bona gompieno a tsamaya a ntse a setse party e morago mme ebile re leboga modimo gore mma rona e rile hela a sena nna a tsenya puso party mo pusong a ba hulara o tsamaile a itumetse go diragetse se neng a se batla mo botshelong ja gagwe mo tsamoeng ya botshelo o kgaratlhetse kgololesego batsadi mme ra re motho o ntseng jaana o na a siame mme ebile ga lo a latlhegela lo le nosi balete le rona re latlhegetswe ga re itse gore ra go sala re kopa teko go mang ga re itse gore ra go sala re kopa letswai ko go mang mme modimo o tla re neela gongwe mongwe yo o tshwanang le ene mme tota re re o teng ke ngwetsi wa gagweyo batsadi ngwana yo ga se gore ka gantseng re wa gagwe a bua ka teng le bangwe ba bua ka ga neng a ntse ka teng le matsalagwe ba ne ba ipuela hela ga se gore ba ne ba ntlagatsa le rona hela ba re neng re tsena re tlhola Mali lorato lwa ngwana o re ne re lo bona mo go matsalagwe o na sa monyenye o na sa motse ka lebe nna ebile lwa ntla ile ke se ke mo itse ne ke re ke ngwana wa ga Mali ante bo Mali ga ana ngwana wa mosetsana mme modimo wa mo ha ngwana a mosetsana mma o tshware hela jalo ngwana ka go itlhelele le ba bangwe ba masika ga Mali o ba tshware hela jalo mme batsadi ka gore nako tota e siile dikgang tsa botsala di dintsi mme Mali e ne le tsala hela e siameng jaaka lo bona kgonne go tsaya dingwaga hela e le tsala ya rona jalo re se ga le gope mo gompieno le jana e ntse ke tsala ya rona ra go boa re kopana kwa ileng teng ke re a moaga mma rona o roba le ka kagiso batsadi modimo a re se go hatseng amen batho betso ga ke na magoko motho yo ga ba tshwana ga le ga yo ke simolotse go tsalana le ene ka ngwaga wa 1986 ke ne ka kopana le ene re le ko moketing kanye ba ba itseng mokete ba ka itse go la re mamarago ka ke ne ke sa mama a re hela mamarago nkemela ke a go bitsa ke be ke gadima ke itlhalela gore ke mmeo ke tle ke kopane le ko jwa dumedisane ne re mo mokete maphakela hela ka bo past 4 a re o ya kae ka re ke a ntsweng a re ke tsamaya le wena ka nnete ra be re tsamaya mmogo ra be ra go sesama sa ko ntsweng ko lapeng ile ha tshokologo ra be re emela re tla jwaneng ne re nna mosi re ntse re le ko unit 3
a bereka makgowa gore selekanyo sa go tswa halo kana go tsana ha chopisi ke bereka makgowa wa selekanyo sa go ya ma ra tlwalana jalo le mmali ya re motshegare ha chaisa ba ya go gona ke chaisa be ke ya go go ene mmali a tsena mo phating ya puo pha a tla go tsena ka mashetla a lorato a loruto lo lo nulohileng e le mosadi yo o buang o na a bua mosadi yo na ka bua go tswara rona re tsama bo mabuisana ha ra go tsena kwa re tla be re lapile ditshego re na le ba bangwe ba ile le bona ba tsamaile ha ka mali ya re tlogetse jang batho ba motho ga ba tshwane ke motho o na le lorato boammaaruri jo bo sa jelweng pheko nne le motho wa batho mena ka go tsa go garaswanya ka makoko ya ro ha khamala bare o ntileng le ba kwa ha no sa mo itse no ka ngala e rile re tsere conference mo go jwaneng ko morama ga bo gona le mosimanyana mo go titiro dintle a tsamaya le reji a sampale mo forant mosimanyana la ka harentse jana a ba re ra maina rotlhehela a ba tla go mmalentswe a ba re sa mo maina ha wotle ke a mapalamente wana ke batla go la bo forant a rana itseo tiro dintle o tla ka botomo go ragaga tswa fa malentswe ne le motho o seng batho ba modimo bua ba mme hela nna a sa rate gore go gore o tlhoke botho o na ka go tenegela ka bona go nna le lorato mme a le bosilo mali nna khona go tla go nkomanyetsa bo ngwana ke sa ntse khwaire o pela ya bo tsone shel front go te o kanyatsa ke na le bananyana ba ne ba latallana bana ba malentswe ba se ke ba practice molato mali kana bana ba tsona sekwele ga go molato ba tsene sekwele le khwaire ba ye ne le motho o ntseng ha le mali ha ba tlaselwalo batla o na ra ba thumaina nna ke nna la ne ke itsela me ke bidwa mamarago ke sa itse re a bona le ka go teng bangwe ba ne ba bidwa bona o lontsho a nka bolela maina a mosadi wa le wena o itse go ka sala la o ipola go mosadi o na a rwele tlhogo ya gagwe ne e rwele me go re hela ka re le a jana o rele ka rotlha ba tla gore neela maina mme batho ba tshoga ke batla go bua thata motsamaisi o rileng nako ke metsotso e mebedi hela mme ka re a mo ya wa ga mmali o robale ka kagiso nama e bone boitapoloso ulifika la ka Jehova ulifika Amen. No ke be ufalo ke bidwa sena tla ra motho. Mme mali ke mosadi wa me e bile ke tsala yane. Ile mme o le rato fela thata. O ile nka nna hata sa gawe ke anya go le go ntsi. Ka gore o na nka mogetse ka gore ke ne ke le ngwana e le gore ke eng ha le mpona le nna ke eng ke ngwana le gore ga ke na batsadi. Batsadi ba mene ba hudu ga mola hatsi le ka kwa modimo a batsa. Mme mali ke mmela e o neng a le rato thata. O re bitsa mosimane wa security. Are le ga motse gore o ka mosimane wa security o tla tle go ntapella. Mme ka utlwa ka tsiboga ka go motlhola. Ka bo itla rata ra kopana ke itlhetse le gore o ne le gore o boela ka rumong wa go itapolosa. Mme la ka utlwa lentswe
o na tla bo go nna ra tla ra tsa dikgaba re sutela ra tsa kgang tsa rona ya lahu a ba nthare ngwanaka ke ra gore ke a lesegile ke fodile ebile mo ba be o tletse ka kagiso o no tla go tlhola la a sa tle ka sepela go tle ga gago ha go ra se segolo mo go nna haleluya amen mme ka nna ka tla ke ne ka tla gape ka tla go mo tlhola ka itlela a setse le bana lo stolo ka ba botsa gore o ka ema ba re o teng mo ntlu ka tsena ntse ke theoge se ka mo tlhola ka be ka mo tsaya ka mo isa ga ntlung a go itapolosa ka ga lumu ka be ka molela ka re mme mma rona ke tla ntse ke tla go tlhola ka maswabile ga ntse ke ntse ka utlwa go re tlogetse kana mma rona ka utlwa ke nyama moko go le sekaenyana mme ka itshwarelela ka mafoko ka gore baebile kana re tshweletse tse tsotlhetse haleluya amen ya re go motsa ha o bala ke tsone ka go bala go ba Efeso ya re modimo o dira ka rona ebile o mo go rona ene modimo haleluya amen ale bala gona go ba Efeso 4 di simolla go stoko amen ka le kalo ke tla ma o le kalo ke a mo wa gagwe o roba le ka kagiso a bana ba gagwe ba tselele ba tie ba itshwarele ka ene Jehova gonne ke ene le se ile wa maruri amen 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 hallelujah re le go ga modimo tle ditsala tsa ga Mali a itse le mmua ya la ka ntse Mali ene motho o bogale ga tsa fatshe kana mma wa nna bidwa ke dina ke la ga ke tsole la gagwe kana le la matshameko a ke itse malome gore a leina le na bidwa London bogale ba ga London na ga tsa fo fatshe ene mme batho ba go ba tswang teng mme ba le bogale na bona le mme ke ne wa re ntse re ba tlhaloga re ba bolelwa ene na le bogale ao go na le mme gape ga ba botswe o na ka go setla gore o ikitla go ena gore go ga ke a betswa batho ba tle ba teng go ba tswang teng ba bogale Mali gape wa bona ga ba mmwe a ka ntse ga ba bua gore na rata go tamaile ke tso re na teile nna ke o mongwe a go teile a re tsa banyana go ka ga rata go ka ga tsa banyana ba banyana ke amen ke Mali ka hantseng ka teng amen me ra tsella ba ka o lengwe re tsella le lenaneo re celebrate botshelo jwa ga Mali botshelo jwa mogaka botshelo jwa motho e leng gore e ne re ga batla selo a ba itse gore wa se batla tota ena se batla ka boteng jwa pelo a gago yotlhe amen jaanong ke rata gore ba e leng gore gongwe ga re a tshwara program mo nakong ya gompieko ke rata gore re tsene mo maranyana a Facebook re search go celebrating the life and the legacy of May Joyce Gabatshwane Legae ke utlwala ke re mmekele ntse le tona ne ke re ba re senang hello ne ke re ba re senang program re ka tsena mo maranyaneng ra searcha mo celebrating the life and legacy of May Joyce Gabatshwane Legae amen so re tle go tswella boemedi wa BNF gore a tle ka kwano ke ikobile tona ka ikokobetsa a leina la modimo le bakwe haleluya Dumelang putra modimo amen tswa ke lemoge ra toropo a Jwaneng ke lemoge mokhanselara wa kgaolo yone ke lemoge makhanselara botlhe mapalamente ba ba tswang ba legano bagolo botlhe ba puso ba ba leng hano ba gaetso ke a lo lemoga mme ka tsela e gapegileng ke lemoge bana ba marona botlhe ke a ba bona ba teng ya go bona Abiot le mohumagadi wa gago ka re a modimo a nne le lona a modimo
a lohe masego a hapise dipelo tsa lona mme ke sego ke pothadiwa thata ke ka ha o ntseng o re gomotsa ka teng o supa gore o lone lesogwana o lesole la ga mmarona yo re go itseng o goletse mo tumelong mme ka sebaka se ke lemoga gape moruti Gabashe re moruti wa me ke a go lemoga ka gore na re ha mmarona robala kwena motho a ntlha go ntekodisa mme bagaetsho a re ha ke tsena mo go bueng magwa le mabedi ke emetse party ya BNF jalo ke supe gore motsamaisi a ne a boletse gore nna ke bidiwa Sean Ntlhaile ke mo parlamente wa Gaborone yo Bokone mme motho ka botsa gore jaanong ha ke le go Gaborone yo Bokone ga tla jang gore e nne nna ke tlang go bua mo thulagalo mo tirong ya ga mmarona bagaetsho ke nnile le maetsho ga ba tshwane le gae ko jwaneng tota ha ke le ba programe e supa jalo gore o tsene ko ka dingwaga tsa bo 1981 mme ke one nako e leng gore marona ke kopanye le ene ko jwaneng ka yone so jwaneng tropo ya jwaneng ke rona re godisitseng ke rona re yagileng nna le ene le botlhe ba kaulengwe ba party ya BNF ba ba leng hano le ba ba siong hano mo tsatsing la gompieno mme ka jalo bagaetsho ke sone se ke leng hano ka sone ga ke ha hela ke emetse ka gore ke mogolwane wa party ke ha gape ka gore ke godisitswe ke mme Malentswe tota nna ne re mmitsa Malentswe mali ne le ka re motlwaetseng ka teng mme re ntse re itse gore ke mmarona mme Malegae mme batho betso dibui di setse di buile ka mmarona ba motlhalosa ka haneng a dira ka teng mo partying mme ke emela hano ke romilwe ke party go tla go gatisa se setseng se builwe ke ha jana Tautona Advocate Duma Boko ile ene moeteledipele wa party ebile ene moeteledipele wa lehatshe la Botswana o na itse thata ka mme Malentswe a mo itse a itse bonatla jwa gagwe mme ka go rata ga Modimo kana ka go tlhoka lesego Tautona o na le ko Namibia maabane mme ga kgona gore a boa ka kgona go tla kwano tota ene le matshwanedi ene le keletso ya gore o ka ba a ne a le hano ka gore tota o na itse mme Malentswe thata bagaetsho motsadi wa rona yo o re godisitse mo party ba ba reng o godisitse mapolotiki a motia tota ba bolela boammaruri e seng sepe gape nna yo ke menghano ke mongwe wa ba ba duleng mo diatleng tsa ga mme Malentswe go simolola ka tsone dingwaga tseo tsa bo 1984 mme Malentswe bagaetsho o na le boinelo jo bo senang bokao mo partying ya BNF boinelo mo e leng gore botshelo jwa gagwe jotlhe o na bonetse party a ikgethile a intshitse setlhabelo ditiro tsotlhe tsa party
a ke ko gantsi a ke ko Francistown a ke ko kae mme Malentswe o na le ho o na tshwara ditiro tsa party mme bile a sa go sena ha boelang ko morago ha teng mme Malentswe ba gaetsho se sengwe gape se a neng a re gaisa re le bantsi ka sone ke gore mme Malentswe was a disciplinarian. Ha go twe go sala molao wa party morago go ne go tewa Marona Malegae. Ha re bua ka go tla ka nako mo diphuthegong mme Malentswe o na re tsosa rotlhe. Ha re tswa re go dira ditiro tsa party go dikgaolong tse dingwe mme Malentswe ke ena neng a tshwenyega ka gore a mme transport e teng le gore tsosa tota o na re tsosa bosigo ka bo 3 ka bo 4 ke ka ha neng a ntse ka teng o na bua thata mo partying ka popagano gore nya bo ngwanaka le ha re ka tswa re harologana ka dikakanyo mme hela boeteledipele jwa party bo a tlotlwa re tshwantse ra tlotla boeteledipele jwa party re tshwantse ra popagana ra tshwaragana ke ka ha neng a re la ka teng o re laile jana ba gaetsho maitebolo a ntlha a gore ke ko parlamenteng ke isitswe ke mme Malentswe a eteletse lekoko la party ya BNF go jwaneng ka 2014 go tla go tsena gompieno ka ditlhopho tsa 2024 mme Malentswe a ntse a eme ka dinao mme ba gaetsho ke rata ka lo gwetlha mapuopha lotlhe le ba party e tona ya rona ya Umbrella for Democratic Change gore a re saleng molao wa ga Marona morago e se molao wa gagwe ka boyene e le molao wa party o yene a neng a dumela gore rotlhe re le maloko re tshwantse ra o sala morago re nne bokao re tse mo go yene re kgone gore leina la gagwe le le tona le a le ipetletseng molelo o se wa sala o tima ba gaetsho mme Malentswe e ne le motho le ha gote e ne le motho yo bogale kana yo bosilo e ne le motho yo tletseng dinyao go ke a tlhomamisa tota e le motho e leng gore ne re ka tlhola re tshega tsela e yotlhe kwa re yang teng kana mo go se re tla bo re se dire go bitsa maina ke kwa maruri o na bitsa maina ke ne ke utlwa mongwe wa batsamaisi ba bua gore nya o na bitsa batho maina mme a sa bue gore maina ao ke bomang nna o na mpitsa re ke submarine na mpitsa jalo yang ke leina hela le le tumileng ke a le utlwa gore la bidiwa le gore o na re wena tota o bokete gore le ha go ka nna le mathata ntseng ja mo partying a go haraharile nya wa riana hela no khantele batho ba bona o setso o tswa ka tse di tsididi mme ba gaetsho go ntleng ga go senya nako kere ba gaetsho ba lete batsadi ba me ga lwa latlhegelwa le losi puso ya Botswana e latlhegetswe mme Malentswe ba gaetsho ga gona mahoko ape a mantsi a re ka mokang ka one go ntleng ga gore re dumela re ba re tlhomamisa gore ga gona le motho yo go ka tweng o na eteletse party ya UDC ko pele go tsa puso e ne le mme Malentswe ka gore o na a senang thebe ga go twe discipline go ne go tewa yene thebe nngwe le nngwe sengwe le sengwe se se dirwang mo partying o na tlhomamisa gore ga se tlhoke go diragala ka ntata gore ga gona madi ke ka ha neng a ntse ka teng o na tlhomamisa gore ditiro tsotlhe tsa party di a direga mme ke sone se
ke emang ha ba gaetsho ke re ga ke na maboko a lekaneng a go tlhalosa boineelo boikokobetso jwa gagwe o dira ka natla mo go tlhomamiseng gore tiro ya party ya direga mme ebile a sa lope gore o ka duelwa a sa lope gore o ka lebogiwa ka tsela epe ke ka ha ne ngantse ka teng puso e ya gompieno ba gaetsho ha re le mo pusong jana re mo pusong ka ntata gore ba ba tshwanang le ene ke ne le ene yo neng a rwele boikarabelo jwa party ko pele a tshwaraganye o na sena nako ya gore komiti e ko kae e ne re ha tiro e sa tswelele o na leletsa mo parlamente a leletsa Tautona a mmolela gore Tautona re batla go tsaya puso ga re batla go tshame re batla go tsaya puso mme ba gaetsho ke ka ha mme Mmalentswe re mo gopolang ka teng mo phitlhong ya gagwe re bua re kanotse dihuba re ipelahatsa re celebrate botshelo jwa gagwe le ha ntswa re le mo kutlo botlhokong re leboga re ba re itumelela ditiro tse dintle tsa di dirileng a di direla party a ba di direla le hatse la Botswana ke dumela ka botlalo gore yone tiro e ba gaetsho e ke leng gore mme Mmalentswe o ka balelwa mo bagakeng ba se kae mo party ya UDC ba ba khonneng go dira bonatla go thusa gore go nne le phetogo ya puso mo lehatsheng la Botswana puso e ba gaetsho re dumela mo ditshwanelong tsa setho go raha gore re tlise tsamaiso e ka hedisang dikutlo botlhoko mo go lona manokonoko a itsholelo ke maikaelelo le maitlamo a re lo kopang hano re lo rotloetsa gore re eme puso eno teng go hitlhelela tsotlhe ditsholohetso tse neng ya re ka 2024 ra dilo ba pele tsotlhe batho betso ke maikaelelo a puso e re hupile molomo a tlase gore tsotlhe bontleng ga gore re lebagane le dikgwetlho tsa itsholelo tsa sekgwama se se golagetseng seo ga se ka ke sa dira gore puso e boele morago maitlamo a yone a ya dirileng le tšhaba ya Botswana tse tsotlhe re tla di dira ka bongwe re ntse re tsaya dikgato ka tlhoagalo ka kelotlhoko re go tlhomamisa gore ga re phutlhamise itsholelo go heta ka ga e golagetseng ka teng ke one maikaelelo a rona batho betso a re reng lo seka lwa re helela pelo batho betso re mo tseleng re mo loetong lo e leng gore re dumela gore Modimo ha ka ke a tsaya bana ba gagwe a ba latlhela mo mathateng a ka sekeng a ba neela lesedi la gore yaanong ba batle tsela ya gore ba sireletse tšhaba ya lehatshe la Botswana ke ne ke re ka magoko a kana bana ba ga Marona mme Mali ke re kgothalang ka tumelo e ke lo itseng ka yone ma BNF ma UDC emang ka dinao a re bopaganeng ba gaetso re emen Tautona wa rona nokeng gore a kgone go tsisa tsotlhe tsa di soloheditseng tšhaba ya lehatshe la Botswana mme batsadi lotlhe ke ne ke re ka mahoko a kana a lonelwe ke pula a Modimo a lesegohatsa Viva UDC, viva!
lokile. Amen. Go lokile. Ate ha modimo a le teng ga gona mathata. Ke tla nna hela ke ntse ke re go lokile morena. Amen. O ka di modimo wa rona o ya bua mo lokalong la ga Isaiah gore bona ga o tshela melapo metsi ga kitla go tsaya le ga o ralala molelo ga o kitla o go fisa le ga o ralala molelo wa leso leso ga le kitla le go fisa ba roma re keng se se ka nkgaoganya le lerato la modimo. Amen. Ga seo. Hallelujah. Ga seo ka lebaka la gore leso ga ona thata. Gompieno ko ra mmolella leso gore ga lena thata. Ra le bolella leso gore gompieno re celebrate botshelo ba mogaka o ele mali. Hallelujah. Re a leboga tona, re leboga ka mafoko ao a kgothatso a re kgothaditseng ka nnete mali tota ke motho e leng gore wa itse mafoko a ke dumela ke re ra utlwile ka botlalo gore mme yo tota o ga na ikaeletse so o na se ikaeletse a batla gore se diragale. Amen. Jaanong ra leboga ka kgothatso e kalo e tswang mo go tona gore mafoko a gagwe a nna tlhola a dira ditiro tsa gagwe di mosetse morago. Amen. Gompieno ya ka gare le gana re bokgobokanetse o e diretse phitlho mmaleng. Amen. Mongwe le mongwe mo botshelong o sa le morago ke ditiro tsa gagwe. Amen. Itirele phitlho ya gago mo kaoleng ka gore go tlo go diragala se wena o se tshelang mo botshelong jwa gago. Amen. Ke rata gore re tswelele le lenaneo mo nakong ya gompieno. Re tsile go laletsa moagisani, re laletsa moagisani e bomme Mrs. Morobi Musikari, re laletsa Mamsi gore e tle go nna ene ka kwano a re le kudisang e le moagisani. Ke tshaba go bua ka rakgadi ka gore o motona mme kgang ya gago ona sa thare Morobi tota ke simolole fa goreng o na nkgomanyetsa eng a thara go mpolelele gore ga o le ngwana nako ya ga re bewa ka kwa seo se batlang mo lelapeng ke be ke mo raya ke re Malentswe nna ke na le kwa gaeso ke ko kgosing ngwana ke gana kwa gaeso yaanong ga ke tla fa ke batla sesa ke direla ngwana ke gore le ena ne kwa ga bona bata fosele kwa o itlose dilo tse di sa tshwanelang ke be ke mo raya ke re nyamma ga ke dire dilo tse di sa tshwanelang a ra ga o batle boitaolo ngwana ga nkgo ka re nyara thari ga ke batle boitaolo mme ke ne ka dira jalo ka tlotla Malentswe ka ba ka fetsa go aga mogoronyana o le o bonang mo pele ga gagwe ga tla go thibella banthane ke a thibella Morobi ga o Morobi o le polisi o nna le polisi la malapa a mabedi o lebelele dithoto tsa me ka gore re sokotse ngwana ga kgaitsedi ya go tla go fitlha fa re teng ke dirile jalo ka lorato ke le polisi ya ga mpoleletse mme le bana ba ga Malentswe ga ke itse ne ke sa ba sebela leina le ga le ka nthara ya ke a go khotleng ne ke sa ba sebela leina le polisi ba ntse ba ntlotla jaaka mangwane a bone
ke ntse ke lebeletse malapa ke a ke re bonnaka ke setse le lona le fokola re di sa mmelo rapele go nne ga le itse motlhale ga le sebaka jaanong ga re itse gore o tlo go fuduga pele ke ofe a ke tlabe ke tsamaya ka boso bana ke ba le mo lapeng la a go tla bo go tsamaya bongwe fa marapo a setse ka teng ga to go swa motho sala motho bonnaka a re nne re tshwaraganeng ke bua fo pele ga bosadi bontse jaana a re nne re rapeleng ya ka ga re itse gore thapelo ke yone botshelo ke a leboga gaetsho ke a tlalelwa o ntatlhile maletso ne re santse re solofetsang e sengwe gore re a go dira moletlo wa keresemose e nna o motona re be re bula digeiti tse ga ba binela ka ga ba be ba binela jaanong ke a leboga Amen. Re tswela le lenaneo mo nakong ya gompieko re tsile go laletsa moemedi wa kereke mme ke rata gore ga re laletsa moemedi wa kereke mo nakong ya gompieko a go lentse mpina eo re riana sale re ntse gatshe ka lebaka le lelele a go lentse mpina eo re itsikinye go nna la ruri gatshe le gona ga go a siama amen ntsha mpina eo ga ke tlabe ke laleditse moemedi wa kereke re galaletse leina la ga Jehova re bake leina la ga Jehova wa makatsa
ile batlotlegi ka go harologana tota ke re ka ntata golo ka nako ba gaeso protocol observed jaaka batle ba bui ke ikokobeditse hey ba gaeso go bua ka mogolo ke seno se tse di bokete ha o le kana ka nna go tshwana le go bua morago ga batho botlhe tlhela ba tshotse ba go botlhela o sa itse gore ba go tshwara ga kae mme le gale ka ngwa game go pharologanyo mpe ke tsene mo temeng ya teng ba gaetsho ke video ya la gote ka boya one ke maina mantsi gate ba rolo ka ro bere ke le mabura ka ba tlhoka maina a sekgwa gare Nixon Mpolokeng ke tswa go to bua me ke tsana kereke ya PPC ko joining yentse tsenwa ke Memmalentswe na re bitsala re Mali ba gaeso Malizo motho yo lorato lo sa tswang go buiwa motho yo dinyao tse di sa tswang go buiwa ga kana go tsana mo go tsone ba di buile ka botswere re ka bontle hela jaaka dintse ya maina ne mpola tota mme ba gaeso ka bokutshwane hela Membali o tabogile lobelo lwa gagwe ke dumela gore ha gona le batho ba ileng gore ba tabogile lobelo mme ba tsa se kgele Membali ke mongwe a bone o tabogile lobelo la gagwe tiro ya gagwe o e dirile o etsa keleso le di ntweng le beletla le tsole di se falaga le iswere jana Memmalentswe ke bua yana ka gore Membali bona ipalla morena Jesu a ba mo ikamogelela mo kereke ya PPC ka ngwaga wa 2013 ha ile gore tlhaloganya me nkgakolola sentle a tsamaya jalo ya re ka dingwaga tsa bo 2016-17 kana go tile ha o dumela o kolobe a tsana mo kolobetsong ya metsi mo kereke ya PPC mme mo kerekeng ba gaeso Mali ne ntse le Mali go le mo itse ngolo sengwe se dilo tse e leng gore re ka bua ka sone ke moopelo e ne e le yo ratang go opela yo ratang batho ba ba opelang ba ba bina o na ka go manyetsa gore ga o bina ampa go kgolela gore hey Mpolokeng o itse gore wa opela ene o no bina ba le boruti la ba gaisa batho ba ba banyana ba e ne le motho o ntseng jalo ba gaeso yo e leng gore ona a rata Modimo ka phela gagwe yotlhe mo e leng gore le ditiro hela tsa mo kerekeng tsotlhe o na a di dira o na a kampa ikgoga ya ba tla mo pepetletsa Mmemmale ga ya le a tla kerekeng ha go le bokete mme a ba re ko kerekeng gore ke aya le ntse le mogodi ya ka le mogodiana wa itse gore ha le ka kerekeng ke sana monelo wa nelo ke santse gore ha ke ya kwa ke sotse sengwenyana selo se leng gore morena Jesu Kriste o na se yetse tlhoko segolo bogolo jaaka re itse rona re batho ba ntsana ba isa menelo ba tsenya madi a lebelela mosadi mogolo e leng gore o na sena sa nang le sone mme a re bona motho yole ke ene tota yo dirileng mme Mmali ne le motho o ntseng jalo o ne le motho yo dirang dilo ka tlhwagalo jaaka re tlile go buiwa sengwe le sengwe sa dira le mo kerekeng o na a dira ka tlhwagalo ne se motho a diwa tsa matshamekwane ke sone se ke reng lobelo la gagwe o lo tabogile ebile o lo hentse e ne le motho wa bagolo e le motho wa a rata batho botlhe ka tekatekanyo ebile a rata puthego yotlhe ba gaeso ke ka bua gore ha Mmali ya seo o ne o kgona bona gore Mmali gae go nna bodutunyana ka gore ne ele mongwe ebile wa batsadi ba nne ba le teng mo kerekeng Memmalentswe ke ra ke sa gore tota re ka di bua
re ka phirimisa letsatsi ba gaetsho mme ebile re bua ka motsadi jaanong ka mahoko a kaloa ke ka lorala ke re nyame yene jaaka ne go buiwa gore kana motso wa gileng o lokao le bala ro montle o itiretse o montle segolo bogolo ka gore morena Jesu Kriste o rile a re se tlhome matlho a lona mo lehatsheng mo go nang le motoutwane le mohilatshi le diji mme tlhoma matlho a lona ko le godimo ke se mmemelentswe a se dirile bakaule ko tumelo ya me ke dumela gore le ba roba mang le ene ke tumelo a rona gore ya gagwe tirawi a gagwe manno a botoka ka gore kana ga ta harologana manno ko le godimo go na le direnke go na le a tlhatlhologana jalo mme ke tumelo a me a gore o ipatletse a botoka ke ka hammali kre ka muang ka teng kana ke mo itseng ka teng ba gaetsho ka tsa sedumedi a mpotsa kereke jaanong ka mahoko a kalo nkare halakare a mo wa ga mme Malizo o robale ka kagiso ke a leboga motsamaisa tiro. Amen. Are Malentswe ona ipatlela tsela a ikgethela go ineela morena Jesu. Amen. A itse go botlhokwa go ineela morena Jesu ka gore Deuteronomy 1 mo botshelong you have to make a choice. O dire tshwetso ya gore o ikgethela eng, a o ikgethela lefifi kgotsa o ikgethela lesedi. Amen. Me modimo a re ka gore mme ke a go rata ke go rotloetsa gore o ikgethele lesedi. Amen. Ha o ikgethela lesedi o ikgethela ene modimo ka sebelebele, o ikgethela morena Jesu. Batho ba modimo lefoko la modimo le bua gore ba tla morena a santsane a ka bona gobane motho a tsetsweng ke mosadi o malatsi makhutshwane gore e re go bofelong o bo go tlhaloganyesega o itse gore le nna ke na le manno go gore. Amen. Jaanong ba ka o lengwe a re ipatleleng tsela re batle morena Jesu. Wa bona morena Jesu ke mmakgwenthe ke mmantswitswidi. Ga o batlile morena Jesu wa maamogela e le morena le mopholosi wa botshelo jwa gago ga bona maemo a ka go reketlisang, ga bona maemo a ka go tshosang gobane o ikagile ka lefika, o ikagile ka mmantswitswidi, o ikagile ka timpa kgolo a Jerusalema. No se ke nga kgongwa ke sepe. Amen. Ke modimo o ntshegela yana. Hallelujah. Amen. Hate bangwe mo go mopesa le matwente a re bangwe ba tshepile dikoloi tsa bone, bangwe ba tshepile dipitsi, na re tshepile morena Jesu, re tshepile ene o e leng gore ke lefika la bosakhutleng o mopesa le ma-25 a buang gore o mo tshepile ga kitla a reketla. Amen. Ke a leboga ba ka o lengwe ke bidiwa Tebogo Mosenye mme go tsweng ha ke tsamaye ke le nosi ke na le re kgaitsadi ake ke na le re Rendi Tshabadira mme mo nakong yena ke tla be ke mo laleditse gore a tle go tsweledisa lenaneo. Ke tla tswa ha ka pile ke ratang thata ena ye e buang gone gore re phuthaganetse hana re phuthaganetse morena gore re mo rorise re mo galaletse. Amen. Re phuthaganetse morena Jesu mo tradisha are make morena Jesu morena Jesu mo tradisha are make morena
ke a leboga Phuthego ntse ke le dumedisa gape mo leineng le maatla la morena wa rona Jesu Kriste. Ya me tiro ga ntsi ne ke batla go bona setlogolo gore a se santse se gakologela mme ke bone gore go fa ke bolaile nna ke tla be ke tsena go babadi ba meletsa mme ke tla kopa Phuthego ya Modimo e tlotlegang gore e re pele ga ke bitsa bone ba monna latelang ke fete ka kgannye ya ntlha ke ya thulaganyo ya dikoloi le tse gongwe di-obstructileng mo go tse ke tlabeng ke di bitsa tse leng gore di tsaya baruti le bana. Ke tla simolola ka bone ba ba kopiwang go setisa dikoloi ke B512 BHB, B335 BMV, B527 BNL. Re kopa ka boikokobetso gore botsadi ga babadi ba dithunya ba fetsa kana le simololle gone yana ka ga gona sepe sa metla ya ga mangwane e ne ka ira gore le tsikitle dikgopo se tse go hitilwe ka tseo e re ka yone nako e ka gore go jelwe nako e ntsi thata le go di sutisa mme koloi tsone tse di kopang go sutelwa tse di tsayang baruti le bana yona le B817 BFW, B808 ATX ke tsayang bana. Ke tla tsena mo badimo ba meletsa ke lame legae Onyana Mikabinyana Banyana Mogopa Boitshwarelo Fologang. Babadi ba meletsa tsholetsang dinao bogaitsedi aka nako ga e ka letlhakoreng la rona. BNF, UDC, our courageous comrade. You demonstrated an unwavering dedication to the service of our organization and society. We remain forever indebted to you and your sacrifices in upholding the highest ideals of freedom, justice, and equality. In moments of uncertainty and grave danger, you chose to stand firm, putting the well-being of others and the nation above yourself. Nathaniel K. Legae. Nkuku, ke itumelela gore o bo o nkgodisitse o mplela ratele le senang bo lekanyetso o nkgogetse tlase ga dinao tsa morena ke itse go rorisa Modimo e le ka ntlha ya gago. Rest in peace, Oke ba ka motsong go Malegae Malatizo o lolentwa ya gago motsadi wa me o e fentse fa ke neng ke solofetse gore pholo e tla nne teng wa ntlogala tsala ya me ke itumelela gore o bone lerato le ke neng ke na le lone go wena a moago wena ke ikutse o somo gore buiseng ke itumelela maletsi a botshelo a Modimo a go a fileng a ntlogela ke le lekau la makau Modimo ke le sedi la tsela eo mo go yone ke le bonela dikgato tsa gago RIP Mam o buise Matthews Legae
Gaba ga re kitla re lebala lorato la gago o ne o le mme o le tsala le motsadi wa rona robala ka kagiso sware 1 Corinthians chapter 15 verses 22 to 28. Sleep well maputsoeng le bana. Maltizo o lwele ntwa ya gago motsadi wa me o e fentse fa ke neng ke solofetse gore pholo e tla nna teng wa ntlogela tsala ya me ke itumelela gore o bone lorato le ke neng ke na le lone mo go wena a moa wa gago o bone boikhutso mme. The granddaughter. It's hard and difficult to say goodbye, but one thing I know is God has a plan. Since everything happens for a reason, I really thank God for blessing me with you. You became my grandmother and gave me the love of a mother, but also became my friend. The teachings that you taught us would never be forgotten, but be remembered as they were brought out of love. Love you always, Granny. May your soul rest in peace and your body find rest. Love you from Lani. Bye bye, Granny. I will miss you. I will remember all the things you've done to me. I love you, Granny. May your soul rest in peace. Atelia Habatani Lehai. Robala Buroko Motsadi Wami. Olwane Emole Monto. Untlhokomeletse bana o sa le botshelong o mpatletse mosadi o jwetse peo e go senang ope yo ka etomalang e le ruri kgalalelo ya ga Kriste e go eteletse pele Abiot o le file le gae ke le ngwana wa gago lentswe e le gae mme robala ka kagiso o ntatlhile ke sa solofela gore ka sebaka se o tla bo sena le nna mo botshelong robala ka kagiso mogaka ka go rata mme o se ka wa re lebala ko o robetseng teng o ikhutsitse mo botshelong mme ke a go rata ka nako tsotlhe. Maltizo, you shall always remain in our hearts. We love you and always will. Our mother from Mohapi and Wadin's family. Ke a leboga ditlogolo botsadi re tsena mo batshwareng ba kesi go ya ko koloing mme ke ne ke kopa ka boikokobetso bogolo jang mo go bo malome ke se ke tsene ko dikgosing le makhanselara kganye e ntshwentse ba gamalete ka ga e mo gamalete fela gongwe le gongwe ga ke tsenang teng ra ko motseng wa Tidimalo go na le ba beng ba ile go tsaya ditlotlo mme bona le nako e le gongwe re intsi ya gago setse go bua ko makapela go jwa mosoko kana bogolo ba ska ba tsena mo entrance ya cemetery ba tseye ditlotlo ka re itlhela ile yanong ba feketsa le bone ba ruti ga ba tshwanetse go dira tiro e leng gore ba etse go ne ko re tshwanetse re emela ra teng ke a kopa ke re a ko Botswana re hetogeng so se tshwanetse ba bogosi le makhanselara ene le nna le kgalemelwa ba that attitude o ba MC hela tsa maiki o wa go tshela gore o reo kana o le kolwane leo kana mona mogolo yo o tsere ditlotlo nonore o tlile phitlhong do tso di tshentse dikgosi ga di le teng ke tiro a tsone kana makhanselara ba tla intshwarela ya ikokoletsa ke tla kopa gore batshwari ba kesi e tla nna ba mokgatlho wa BNF ga ke tso ra ba pikile le ba mora motswa mme re itse gore ke ba ba tswang joining
ke tshwarelo ka go feta ka so mme ke ne ke sa lebala le ga ke gakolotswe ke tlabe ke netse baruti Lentsha le morago le re Morena Jesu ke tla go wena ka go inela kopa o intshwarele dibe tsa me tsotlhe tse ke di dirileng ka kitso le kwa ntle ga kitso tlhapisa ka madi a gago a kgolagano e ntšha dira ngwana wa gago tlosa mo go nna boima le bosula botlhe tlhapisa segatlhogo sa me gore bobi ba segokgo bo tswe mo go nna Morena Jesu ntsha leina la me mo bukeng ya ga Satane ya loso le lehihi lotlhe kwala leina la me mo lokwalong lwa kwana lwa botshelo ka leina la Jesu Kriste nthusa ke go sale morago gore ke bone polokesego ka leina la Jesu amen amen bagaetsho ga ke na go nna molele metsotso e tla nna metlhano ga nka heta e tla nna merataro mme manke lo dumediseng ka tsela e gapegileng raetsho ra ntlhaile jaaka ga o le ministera ga mmogo le Manhlaile Mabonita Raitsho Tsimako bana yo le moeteledipele wa toropo ya Jwaneng le bana Raitsho Victor go bitse ka first name o tla ntshwarela jaaka o le mothusi wa moeteledipele and o tlotlegi botlhe Kgosi Raitsho Sesanyane
le Raitso Ramapodisi o ntse ko morago thata. This is district number 14 and re a leboga bogosi botlhe le botsadi botlhe ba Longhano, baphuthegi botlhe le baruti ba Longhano. Ga ke na go ruta jaaka maabane, re rutile mme ke go lobolotsa gompieno. Ka leboga kana ga te baruti re direlwa sengwe le sengwe se le go mpaka yo thai. Ka leboga le ba gaetsho bidiwa ga ba shi ka leina ke tsalo ko Mokgomane ke moruti wa kereke ya PPC, Pentecostal Protestant Church. E tsenweng ke Maetsho Joyce Gabatshwane le gae, mme e ka nna boitumelo mo go nna ha e ka re mo sehularong sa gagwe batho ba le bantsi ba bonala mewa ya bone tapologo mo matsapeng le pitlagano e re tshelang mo go yone mo lehatsheng la gompieno. Mapolotiki, barutegi, maenjenere botlhe ha re ka bonela mewa ya rona tapologo mo losung la ga Joyce Gabatshwane, e tla be le selo se se molemo. Dirome ba gaetsho ke go rera le go kweleleng la Modimo le go ngokela batho mo bogosing jwa Modimo. Mme lokwalo ke lo ga Tshenolo kgaolo ya 26. Pastor se ke tshotseng e ba le ga jana Tshenolo 20 verse 6. Go sego go bile go boitshepo yo na le kabelo mo tsogong ya ntlha bao loso la mobedi ga lona thata mo go bone ba tla nna ba peresiti ba Modimo le ba ga Keresete, mme ba tla busa nae ka dinyaga di le 1,000. Amen. Amen. Maabane ke ne ke bua gore go na le dinoko tsa botshelo di le 3 kgotsa dikarolo di le 3 tsa botshelo jo mongwe le mongwe a tshwanetseng gore a itemogele tsone. Mme gompieno Baebele e ruta gore go se mme ebile go boitshepo. Batho ba batla tsayang karolo mo tsogong ya ntlha, se se supa gore go na le tsogo nngwe e e seng ya ntlha, go na le e tla latelang e le ya bobedi. Mme batho ba ba segoba ga ba segogela ba boitshepo gape, ba batla tsogang pele. Mme bone batho ba loso lwa bobedi ga lo kitla lo ba ama ka gope, se se supa gore go na le loso longwe lo lo tlang pele ga lwa bobedi. Mme loso lo lo tlang pele ga lwa bobedi ke lo lo tshwanang le lo Gabatshwane a tseneng mo go lone, ke loso la ntlha. Mme go lebega e le loso lo lo botlana lo mokauleng Paulo a lo bitsang boroko, go itapolosa. Ha o sa itapolosa mo go lone go raya gore mo lehelong le le sa siamang, mme ga go motlhogo gore o bone boitapoloso ha o ka seke o kgone gore o itapolose mo losung lwa ntlha lo Gabatshwane a tseneng mo go lone. Loso lwa bobedi lone ke le go supagalang gore ha o sa itapolosa o tsena mo go lone, go na le selelo le khuranyo ya meno mo go lone.
gore go tla bo go tuka molelo o gaisang o dirisiwang ke batho ba batle ba kgaole ditshipi ka molelo. Mme ka gore go tla bo go sha mmele o mosha, go tla bo mowa o sha mme o sa hele mo lesung. Mme mo lobakeng la mogolwane go lebane gore motho a ipaakanyetse go tsoga pele, a nne le seabe mo go tsogeng pele. Jaaka ga nne re bua maabane, ha o sa ipaakanya gompieno ha go kwa tsoga pele. Mme ba ba tsogang pele jaaka ha Baebele e bua, ba go kgatlhantsha Jesu mo marung. A tla ka Jerusalema o mosha, bo banna mo marung selekanyo sa dingwaga di le 1,000 go ya ka ha Baebele e buang ka teng. 1,000 se se buiwang sa dingwaga ke Baebele e reela hela gore e bua dipalo tse re ka di tlhaloganyang rona re le batho gompieno. Mme batho ba ha ba le hao e tla be le ba ba tsogileng pele mo losung, le ba ba tla bong ba itlhophetswe ba santse ba tshedile bo ba go nna hane. Ba bangwe ba tla ba setse kae mo tlhakatlhakanong, tobekano, Satane jaanong ka gore go tla bo go sena baitshepi a dira go rata, go bona le go kgona bosula bo tletse mo lehatsheng. Le ha go ne go ka nna puso epe e ka tswanyena le melao e gagametseng, nako eo e tla reketla go tla tlala bosula hela. Mme go sego yo o tla nna le seabe mo tsogong ya ntlha, gonne o tla nna boitshepo a re ipaakanyang bagaetsho gore re nne le seabe, re be re halole loso la bobedi. Morena ra go leboga mo mosong wa letsatsi, re bolotse morena re leba ko mabitleng wa go ba mmele wa ga mmaetso. A tshegogatso ya morena e tlhatswe dinao tsa baitshepi, mme le megopolo le dimowa. Hodisa lolapa lo morena, hodisa phuthego, hodisa morena Jesu diphuthego tsotlhe tse a ntseng le seabe mo go tsone ga ba tshwane le gae. Hodisa batho botlhe ba ntseng le kamano le bone, mme le re mautlwelo botlhoko a gago a mašwa moso le moso, le mabelonomo ya gago a sa tlhaeleng. Morena re etelele pele, re neele tshegogatso, hapha bosula mo tseleng ya rona, mme tlatsa tsela rona ka tshegogatso ka leina la ga Jesu wa Nazareta. Amen. Amen. Tsamaisa Fati atutumela Mafika Apesuha Letina Letitawela Letati La viva Hallelujah Tanki kwere ra leboga moruti gabashe ka mafoko a kgothatso. Batshwari ba ke se go ya kokoloing e tla nna mokgatlho wa BNF. Re ka emela ke tsore ba ke ne ke ba kopile
ba di-number tse nneng ke re dikgoreletsi tse e etsang ne ke re ke go botsa Thank you.